Bir saniye dur. Sana bir şey sormam lazım. Şu an hayatında kaç tane karar var? Vermen gerektiğini bildiğin ama sürekli ertelediğin? Bir tane bile aklına geldiyse, bu video tam senin için. Çünkü o erteleme rastgele değil. Onun bir ADI var. İçinde bir ses var. Çocukluktan kalma, yumuşak, korkak bir ses. Seni yatıştırıyor, teselli ediyor, şimdi değil diyor. Zor bir konuşma yapmana engel oluyor. Odadan çıkman gerekirken seni orada tutuyor. Hayır demen gerekirken seni gülümsetiyor. Ve her seferinde sana şunu hissettiriyor. İyi bir insansın. Anlayışlısın. Olgun davrandın. Ama içten içe bir şeyin öldüğünü de hissediyorsun. İşte asıl tehlike bu. Çoğu erkek hayatındaki en büyük düşmanın başka biri olduğunu zanneder. Rakip, sistem, kötü şans. Ama gerçek yıkım hep içeriden gelir. Rahatlığa olan o derin özlem. Onaylanma ihtiyacı. Seni tanımayan, sana saygı duymayan insanların gözünde bile iyi görünme çabası. Her uzlaşmayla kendini biraz daha güvende hissedersin. Ama biraz daha küçülürsün. Bunu fark eden çok az insan var. O ses seni seviyor gibi davranıyor. Ama seni mahvediyor. Gerilimden kaçınmanı söylüyor çünkü gerilim büyümeyi getirir ve o büyümekten korkuyor. Herkesi memnun etmeni söylüyor çünkü memnun eden adam asla gerçek bir otorite kuramaz. Seni güçlü hissettirmeye çalışıyor. Ama aslında seni uyuşturuyor. Olmak istediğin adam o sesin içinde doğmadı. O adam sessizlikte, stratejide, kendinle kurduğun o acımasız ve dürüst diyalogda şekilleniyor. Her hakarete tepki vermez. Kendini kanıtlamak zorunda hissetmez. Değerini sorgulayan birine açıklama yapmaz. Çünkü içindeki çocuk değil, içindeki adam konuşur artık. Bu gece o sesi tanı. Adını koy. Ve sonra bir karar ver. Kim yönetecek seni bundan sonra? Baskı geldiğinde bazı insanlar dağılır. Bazıları bağış. Ama gerçekten kendini inşa etmiş bir adam ne yapar? Bekler. Bakar. Sonra adımını atar. Machiavelli bunu yüzyıllar önce söylemişti zaten. Bir liderin ilk ve en zor fethi kendisidir. Bir sızıntı girişini bırakmadan önce kendi sürücülerini kontrol edebilmelisin. Saygı kazanmadan önce sürekli disipline edebilmelisin. Yükselmeden önce seni yerde tutan şeyleri tek tek söküp atmalısın. Bu soğuklukla ilgili değil, sertlikle değil, netlikle ilgili. Şimdi asıl konuya geçelim. İçindeki gölgeyi bulmak. Hayatında karşılaşacağın en tehlikeli düşmanın yükseltilmesiz. Kapıdan zorla girmez. Günlük rutininin tam ortasında saklanır. Ses tonuna sinmiştir. Otoriteyi yöntemi yerine kolay paketin her sessiz anda orada olmasını bekler. Gölge, her fırsatta küçük bir teslimiyetle güçlenir. Zor bir konuşmadığında, şimdi tam zamanı değil diyerek ertelediğinde büyüdüğünde. Fikrini söylemek yerine yumuşatıp geçiştirdiğinde büyür. Saygısızlık dönemlerinde ama kendini abartıyorum diye susturduğunda iyice köklenmiş olur. Geri adım atıyor gibi görünüyor. Ama sonraki geri adımların bir parçası haline gelir. Kendini bir stratejist gibi izlemeyi öğrenmelisin. Bir hamlede bulunmadan önce kafanın içindeki sesini dinle. Cesaretin bir anlığına yükselip sonra söndüğü o anı yakala. İşte o sönen şey gölgedir. Ve gölge akıllıdır. Seni mantıkla kandırır. Zamanlama doğru değil der. Sabır da bir güçtür der. Bazen haklıdır. Ama çoğu zaman sabır gösterebilir, korkunun üstüne giydiği ince bir yastıktır. İkisini birbirinden ayıran tek niyetli şeydir. Kendine uygun bir soru sor. Şu an, tam şu an. Bu seçim uzun süreli işime yarayacak diye mi yapıyorum? Yoksa gerilimden kaçmak için mi arıyorum? Rahatlama hep daha cazip gelir. Ama otorite hiçbir zaman rahatın içinde büyümez. Çoğu insan hayatından bakar ama kalıpları görmez. Ancak güç kaybı kalıplarda gizlidir. Güçlü biri yanındayken sesin bilgisi olmadan yumuşuyor mu? Gergin bir yersiz gülümsüyor musun? Sessizlik zaman onu doldurmak için ilk sen mi konuşuyorsun? Bunlar karakter özellikleri değil. Bunlar nasıl? Ve disiplinli bir insanın yollarını görür, inceler ve ortadan kaldırır. Zihinsel kayıtlar yapmaya başlayın.
Bir konuşmadan küçülmüş tıslayarak konuşmasında o anı zihninde geri sar. Duruşun yeri değişti mi? Sesin nerede titredi? Farkında olmadan nerede taviz verdin? O, bir gölgenin kontrolünün ele geçirilmesi anıdır. Ve onu görebilmek, onu yenmenin ilk adımıdır. Gölge farkındalıktan beslenmez, karanlıktan beslenir. Onu görmek onu zayıflatır. Ama burada yanlış anlaşılan bir şey var. Duygularını avlamıyorsun. Etkini azaltan tepkileri avlıyorsun. Kendin hakkında gereksiz açıklama yapma dürtüsü hissettiğinde dur. Sessizliğin uzamasına izin ver. O rahatsızlığı hisset ama ondan kaçmak için hareket etme. Çünkü o gerilim bir ceza değil, bir eğitim. Küçülme dürtüsüne her direndiğinde gölge biraz daha zayıflar. Bu süreç dramatik değil. Alkış yok, sahne yok. Cerrahi bir işlem gibi sessiz, hassas ve kişisel. Kendinin bir versiyonunu parçalara ayırıyorsun. Hayatta kalmak için kurulmuş olan versiyonu. O versiyon ortama uyum sağlamayı öğrendi, yatıştırmayı öğrendi, tehditten kaçınmayı öğrendi. Ama komuta etmeyi hiç öğrenmedi. Komuta soğukkanlılık ister. Doğrudanlık ister. İçsel bir istikrar ister. Güvensizliğiyle pazarlık eden bir adam hayatını yönetemez. İlk savaş alanı içsel ve acımasızdır çünkü gerçeği gösterir. Standartlarından ne sıklıkla ödün verdiğini göreceksin. Ne sık onay aradığını fark edeceksin. Kendini yargılama. İncele. Sonra düzelt. Güç, kendine yalan söylemeyi bıraktığın anda başlar. Korkuya dayalı tereddüt kalktığında kararların ağırlık kazanır. Eylemlerin kaygıyla değil niyetle hizalandığında varlığın değişir. Her kaçınma yerine uyumu seçtiğinde gölge biraz daha küçülür. Bu avdır. Sessiz, amansız ve tamamen kişisel. Şimdi ikinci meseleye geçelim. Öfkeyi sessiz bir hakimiyete dönüştürmek. Çoğu erkek yoğunluğu güçle karıştırır. Sesini yükseltir, kapı çarpar, mesaj atar ve bunu kendini ortaya koymak sanır. Ama aslında yaptığı şey baskı noktalarını ifşa etmektir. Birisi seni istediğinde kışkırtabildiği an, sinir sistemine erişim kazanmış demektir. Ve erişim güçtür. Ama karşı tarafın elinde. Olgunlaşmamış olan tepki verir. Gelişmiş olan ise emer. Biri sana meydan okuduğunda, küçümsediğinde, saygısızlık ettiğinde göğsünden boğazına doğru yükselen bir şey hissedersin. Acil gelir. Dışarı çıkmayı talep eder. İşte o an bir testtir. Hemen boşaltırsan kontrolü devredersin. Bastırırsan onu çok daha keskin bir şeye dönüştürürsün. Netliğe. Baskı altında sakin kalmak insanları rahatsız eder. Kendi istikrarlarını sorgulamalarına neden olur. Tepki vermediğinde psikolojik zemini değiştirirsin. Karşındaki gürültü bekler. Saldırı bekler. Bunun yerine sessizlikle karşılaşır. Bu sakinlik zamanla baskınlığa dönüşür. Ama burada önemli bir ayrım var. Bastırma ile dönüştürme aynı şey değil. Bastırma seni içten çürütür. Dönüştürme seni güçlendirir. Kışkırtıldığında ayrıntılara bak. Tonlamaya, zamanlamaya, niyete dikkat et. Kendine bir soru sor. Eğer şimdi patlarsam kim kazanır? Sakinliğimi kaybedersem kim kazanır? Çoğu durumda tuzak tam da bu. Seni duygusal bir tepkiye zorlamak, böylece zayıf düşürmek. Ayakta dur. O tepkiyi verme. Sakin kaldığında bir şey daha olur. Karşındaki hakkında bilgi toplarsın. Her küçük detay bir şey ele verir. Güvensizlikleri, niyetleri, hırsları. Duygusal kontrol kaosu veriye dönüştürür. Gecikmiş tepkide büyük bir güç vardır. O an hiçbir şeyi kanıtlamak zorunda değilsin. Mesafe avantaj yaratır. Dürtüsel değil, stratejik hareket etmeni sağlar. Sonunda konuştuğunda sözlerin tetiklenmediği için değil seçildiği için ağırlık taşır. Kendine hakim olan insanı manipüle etmek zordur. Ateşe atılan çeliği düşün. Isı altında panikleyip eğilirse işe yaramaz hale gelir. Ama yapısal olarak dayanırsa daha güçlü çıkar. Sorun baskı değil. Sorun baskı altındaki disiplinsizliktir. Amacın soğuk görünmek değil. Sarsılmaz olmak. Alenen aşağılandığında göz teması kur. Nefesin yavaşlasın. Sessizliğin rahatsızlığı kaynağına geri taşımasına izin ver.
Sonra ya ölçülü bir tonda konuş ya da hiç konuşma. Her iki seçenek de duygusal bir patlamadan daha güçlüdür. Öngörülemezlik etkiyi artırır. İnsanlar tepkilerini tahmin edemediklerinde dikkatli davranırlar. Ama her an patlayacağını bildiklerinde ritmi onlar kurar. Duygusal kontrol çekim gücü yaratır. Çekim gücü saygı çeker. Öfkenin haklı olduğu anlar da olacak. O zaman bile patlamak yerine iletmeyi seç. Sakin ve kararlı söylenen bir söz bağırmaktan çok daha fazla ağırlık taşır. Otorite ses yüksekliği değildir. Otorite, ajitasyon olmadan kesinliktir. Tutkundan vazgeçmiyorsun. Onu rafine ediyorsun. Olgun insan yoğunluğu disiplinli eyleme dönüştürür. Daha çok çalışır, daha akıllıca inşa eder, daha stratejik hareket eder. Enerjisini patlamalara harcamaz. Onu ilerlemeye yatırır. Her dürtüsel tepkiyi reddettiğinde kendi iç dünyanda toprak kazanırsın. Şimdi üçüncü meseleye geçelim. Reddedilmeyi ve ihaneti silaha dönüştürmek. Reddedilme bir son değil. İhanet yıkım değil. İkisi de aslında birer vahiy. Olgunlaşmamış zihin dışlanmayı yanlış okur. Yetersizliğin kanıtı olarak görür. Terk edilmeyi içselleştirir. Kendi kusurlarını arar. Bende ne yanlış var? Diye sorar. Bu soru duruşu çöküntüye uğratır. Öz imajı tahrip eder, özgüveni kemirer. Ama disiplinli bir adam farklı bir soru sorar. Bu bana ne öğretiyor? Diye sorar. Hayal kırıklığının içinde her zaman gizlenmiş bir bilgi vardır. Biri seni görmezden geldiğinde, seni geri çevirdiğinde, yerine başkasını koyduğunda ya da küçümsediğinde aslında sana değerini değil, onların algısını gösteriyordur. Ve algı fırsatı şekillendirir. Yaralı gururuna teslim olmak yerine dur ve kalıbı incele. Kararı kim verdi? Hangi teşvikler onları yönlendirdi? Sen hangi sinyalleri gönderdin? Pozisyonunun ağırlığı nerede eksikti? Acı biriktirmiyorsun. İçgörü biriktiriyorsun. İhanet daha da öğreticidir. Sadakat bozulduğunda duygular hızla kabarır. Sak. Ofk. Inanamama. O ilk dalgaya kapılma. Der. Kendini o duygusal akıntıdan çek ve altındaki yapıya bak. Bu kişi güvenine nasıl erişti? Hangi sınırlar belirsizdi? Nerede fazla açık verdin? Bu paranoya değil. Bu hassasiyet. Her aksilik ham maddedir. Çoğu insan onu zihninde tekrar tekrar sahneler, kızgınlığını körükler ve o enerjiyi boşa harcar. Büyüme üretmeden tüketir. Stratejik düşünen insan ise aynı malzemeyi yeniden ayarlamaya dönüştürür. Takıntı için değil, anlamak için bir zihinsel defter tut. Potansiyelini kim küçümsedi? Yeteneğini kim hafife aldı? Duran kalacağını kim varsaydı? O varsayımları yaz. İntikam için değil, yakıt olarak. Reddedildikten sonra sessizce ilerlemenin kendine özgü bir gücü var. Sessizce gelişip daha güçlü döndüğünde değişim inkar edilemez hale gelir. Senden şüphe edenler tek bir kelime söylemeden bunu hissederler. Bu onları kamuoyu önünde mahcup etmekle ilgili değil. Bu, özel olarak disiplinli olduğunu kanıtlamakla ilgili. Reddedilme aynı zamanda uyumu netleştirir. Her kapının açılması gerekmez. Her ortaklığın devam etmesi gerekmez. Biri yolundan çekildiğinde kendine şunu sor. Bu yokluk dikkat dağıtan şeyleri mi temizledi? Bazen kayıp bir filtredir. Otorite, elinden kaçanın peşinden koşmayı bıraktığında büyür. Bir fırsat verilmezse strateji geliştir. Besserini Illerlit. Zanaatını keskinleştir. Etkini artır. Bir dahaki sefere görmezden gelinmeyi zorlaştır. Büyüme, reddedilmeye karşı en korkutucu tepkidir. İhanet gerçekleştiğinde standartlarını yükselt. Sınırlarını yeniden ayarla. Güven kör olmamalı. Ölçülü olmalı. Saf olmadan açık kalabilirsin. Alaycı olmadan sakin kalabilirsin. Güç acının yokluğu değildir. Acının kararlarını dikte etmesine izin vermemektir. Her yara seni tanımlayabilir ya da yol gösterebilir. Yol göstermeyi seç. Hayal kırıklığının seni küçültmesine değil olgunlaştırmasına izin ver. İhanetinin sana acı değil ayırt etme yeteneği öğretmesine izin ver. Burada onaylanmak için değilsin. Sürtünmeyi güce dönüştürmek için varsın. Seni bugün yanlış anlayanlar,
bir gün yükselişine tanıklık edebilir. Alkışlasınlar ya da sussunlar, fark etmez. Önemli olan tek şey o sürtünmeyi güce dönüştürmüş olmandır. Şimdi dördüncü meseleye geçelim. Sosyal maskeyi öldürmek. İçinde sadece sergilenmek için var olan bir versiyon var. Gülümsüyor, onaylayarak başını sallıyor, odada kimin olduğuna göre tonunu ayarlıyor. Kabul görmek için fikrini değiştiriyor. Bu versiyon sosyal ortamlarda hayatta kalmak için inşa edildi. Onları yönetmek için değil. Sorun uyum sağlamak değil. Sorun bağımlılık. Kimliğin her kitleye göre şekillendiğinde merkezini kaybedersin. Okunabilir, tahmin edilebilir, yönetilmesi kolay biri haline gelirsin. İnsanlar davranışlarının onay için ayarlandığını hisseder. Bunu dile getirmeyebilirler ama fark ederler. Ve fark ettikleri anda otoritenin değeri düşer. Disiplinli insan performans sergilemez. Sunum yapar. Bu iki şey arasında dağlar kadar fark var. Performans kaygılıdır. Sürekli yüzleri tarar, tepkileri izler, mikro onaylar arar. Sunum ise köklüdür. Neyin üzerinde durduğunu bilir. Eğer bir odaya girdiğinde ilk içgüdün onay aramaksa, varlığını pazarlığa çıkarıyorsun demektir. Pazarlık ağırlığı azaltır. Kendine dürüst sor. Etkileyici görünmek için hikayeleri nerede şişirdin? Anlaşmazlıktan kaçınmak için gerçeği nerede yumuşattın? Seni eğlendirmeyen şeylere sırf uyum sağlamak için güldüğün anlar oldu mu? Bu küçük ayarlamalar birikir. Ve zamanla sağlamlığı içten kemirirler. Kaba olman gerekmiyor. Özür dilemeden özgün olman gerekiyor. Az konuşup çok şey söylemenin ayrı bir gücü vardır. Süslemek yerine netlikle konuştuğunda insanlar farklı dinler. Sözlerin memnun etme arzusuyla örtülmediğinde yoğunluk taşır. Gizem etkiyi artırır. Düşüncelerine, planlarına, hırslarına herkese tam erişim vermek zorunda değilsin. Aşırı paylaşım bağlantı gibi görünür ama aslında varlığını sulandırır. İnsanlar bir sonraki hamlenin ne olduğunu bildiklerinde öngörülemezliğine saygı duymayı bırakırlar. Kısıtlama merak uyandırır. Bu izolasyon değil, kasıtlı ifşadır. Ne açıklayacağını seç. Ne zaman açıklayacağını seç. Yorumlama için alan bırak. Bilinçli sessizlik dinamiği değiştirir. Güven sessizdir çünkü sürekli pekiştirmeye ihtiyaç duymaz. Kararlarını tekrar tekrar açıkladığını fark edersen dur. Gerekçeni bir kez söyle. Arkasında dur. Aşırı açıklama şüpheyi ele verir. Anlaşmazlık içinde bile kesinlik dikkat çeker. Sosyal maskeyi çıkarmak ilk başta rahatsız edici gelebilir. Seni hoşgörülü haliyle tanıyanlar direniş gösterebilir. Değişimini sorgulayabilirler. İstikrarlı kal. Tutarlılık zamanla yeni bir algı inşa eder. Daha soğuk olmuyorsun. Daha net oluyorsun. Netlik etkileşimlerdeki gereksiz gürültüyü temizler. Sınırları keskinleştirir. Tavrı istikrara kavuşturur. Tiyatroya olan ihtiyacı ortadan kaldırır. Performans sergilemeyi bıraktığında varlığın derinleşir. Tepkilerin artık alkış için tasarlanmadığında eylemler ağırlık kazanır. Etki evrensel olarak sevilmeye dayanmaz. İçsel olarak sağlam olmaya dayanır. Maskeyi çıkar. Duruşun, tonun ve kararların uyumluluk değil inanç yansıtsın. Dünya sağlam temellere oturanlara uyum sağlar. Şimdi beşinci meseleye geçelim. Stratejik yokluğu ustaca kullanmak. Sürekli görünürlük güç değildir. Teşhirdir. İçindeki olgunlaşmamış ses her zaman mevcut olmanı, her zaman ulaşılabilir olmanı söyler. Geri çekilirsen unutulacağını fısıldar. Bu yüzden hemen yanıt verirsin. Her yerde görünürsün. Her an erişilebilir kılarsın kendini. Ve farkında olmadan kendi değerini aşındırırsın. Kıtlık ağırlık yaratır. Aşırı görünürlük aşinalık yaratır. Ve yönetilmeyen aşinalık etkiyi eritir. Her zaman etrafta olduğunda varlığın arka plan gürültüsüne dönüşür. İnsanlar seni beklemeyi bırakır. Zamanına saygı duymayı bırakırlar. Erişilebilirliği olağan karşılarlar. Olağan karşılanan şeyin statüsü düşer. Stratejik yokluk korkudan geri çekilmek değildir. Hesaplı bir mesafedir. Geri adım atmanın ileri adım atmaktan daha fazla etki yarattığı anlar vardır. Bir konuşma kaotikleştiğinde sessizlik dikkati başka yöne çeker.
Bir grup sürekli girdine bağımlı hale geldiğinde, kısıtlama onları katkının değerini görmeye zorlar. Birisi anında yanıt beklediğinde gecikmiş yanıt sınırları yeniden tanımlar. Mesafe çekim gücü yaratır. Zamanının hafife alındığını hissedersen müsaitliğini ayarla. Dikkatinin değersizleştirildiğini fark edersen azalt. Amaç manipülasyon değil, yeniden ayarlama. Varlık kasıtlı olmalı, alışkanlığa dönüşmemeli. Bir odaya daha seyrek girdiğinde gelişin daha fazla enerji taşır. Başkalarından daha uzun süre dinledikten sonra konuştuğunda sözlerin daha fazla anlam kazanır. Anları dikkatli seçtiğinde algıyı şekillendirirsin. Bu ilke fiziksel alanın çok ötesine geçer. İletişime, dikkate, hatta duygusal yatırıma uygulanır. Odağını hak etmemiş insanlara aşırı yönlendirme. Planlarınla ilgili sürekli güncelleme verme. Duyurudan önce sonucun konuşmasına izin ver. Sessizlik bir ifade olabilir. Müzakerelerde, anlaşmazlıklarda, yoğun anlarda sessizliğe tahammül eden kişi genellikle yönü belirler. Her boşluğu doldurmak için acele edersen kontrolü kaybedersin. Sakin kalır ve duraklamanın nefes almasına izin verirsen karşındaki amaçladığından fazlasını ortaya döker. Yokluk disiplini de güçlendirir. Gürültüden uzak zaman netlik sağlar. Sosyal onaydan uzaklaşmak özgüveni keskinleştirir. Sürekli dış uyarılara tepki vermediğinde strateji kurmak için zihinsel alan açılır. Mesafeni ilan etmene gerek yok. Sessizce azalt. Gereksiz maruz kalmaktan kaçın. Bu enerjiyi beceri geliştirmeye, fiziksel eğitime, stratejik planlamaya aktar. Gelişmelerinin fark edilmeden birikmesine izin ver. Döndüğünde daha güçlü, daha keskin, daha sakin olacaksın. Zıtlık her beyandan daha yüksek sesle konuşur. Öngörülemezlikte güç vardır. İnsanlar ne zaman sahneye çıkacağını bilemediğinde, her etkileşime daha fazla dikkat eder. Karakterde tutarlılık, zamanlamada öngörülemezlik. Bu kombinasyon saygı uyandırır. Bu oyun oynamakla ilgili değil. Algıyı yönetmekle ilgili. Varlığının rutine dönmek yerine etkisini korumasını sağlamakla ilgili. Kazanılacak bir şey olmadığında çekil. Önemli olduğunda ortaya çık. İşte stratejik yokluk budur. Şimdi 6. meseleye geçelim. Mutlak içsel egemenlik. Özgürce var olmak ile dürtüler tarafından sürüklenerek yaşamak arasında derin bir fark var. Pek çok insan kimse emir vermediği için özgür olduğunu sanır. Ama ruh hallerine, isteklerine, dikkat dağıtıcı şeylere ve dış baskılara köle olarak uyanır. Bu özgürlük değildir. Bu özerklik kılığına bürünmüş bir kaostur. İçsel egemenlik alt içgüdülerinle pazarlık etmeyi bıraktığın anda başlar. Erken kalkacağına söz verip kalkamazsan kendine olan otoriteni zayıflatırsın. Bir sınır koyup gerilimi önlemek için esnetirsen güvenilirliğini sulandırırsın. Bir standarda bağlanıp kolaylık uğruna taviz verirsen tutarsızlığı normal karşılamaya başlarsın. Öz yönetim duygulara bağlı bir disiplin değildir. Sadece motive hissettiğinde hareket etmezsin. Planlandığı için hareket edersin. Standartları sadece uygun olduğunda değil, seni tanımladıkları için korursun. Eylemlerin ilan ettiğin ilkelerle uyumlu olduğunda içinde bir şeyler değişir. Kendine güvenmeye başlarsın. Ve bu güven istikrar inşa eder. Güven olmadan her zorluk daha ağır gelir. Güvenle engeller yönetilebilir hale gelir, çünkü baskı altında kendi yapını terk etmeyeceğini bilirsin. Belirsiz idealler değil, kişisel bir kod oluştur. Net ve ölçülebilir standartlar. Nasıl konuşacağına karar ver. Stres altında nasıl tepki vereceğine karar ver. Bedenine, zamanına, taahhütlerine nasıl davranacağına karar ver. Gerekirse yaz. Sonra uygula. Bu uygulama gürültülü değildir. Sessiz ve tutarlıdır. Ayartma geldiğinde sonsuz iç tartışmalara girme. Kuralını hatırla ve ona göre hareket et. Her uyguladığında içsel otoritenin güçlendiğini hissedersin. Kendini yöneten bir insanın üzerinde dışsal kontrolün etkisi azalır. Kendi beklentilerini tanımladığında akran baskısı zayıflar. Yönün net olduğunda sosyal eğilimler tutunacak yer bulamaz. Disiplinin istikrarlı kaldığında duygusal çalkantılar gücünü kaybeder. Standardını korumanın seni zaman zaman yalnızlaştıracağı anlar olacak.
Herkes uzlaşmayı reddetmeni anlamayacak. Bazıları kararlılığını kibir olarak okuyacak. Bırak okusunlar. Egemenlik onay için inşa edilmez. İstikrar için inşa edilir. İçsel yapın sağlam olduğunda varlığın değişir. Niyetle hareket edersin. İnançla konuşursun. Her kararı tekrar sorgulamazsın, çünkü seçimlerin geçici duygulara değil tanımlanmış değerlere dayanır. Dürtü zayıflar. Odak keskinleşir. Bu katılık değil, netliktir. İlkelerden vazgeçmeden stratejileri uyarlayabilirsin. Taktiklerde esnek kalırken kimliğinde sağlam durabilirsin. Disiplinli insan koşulların kim olacağını dikte etmesine izin vermez. Önce kim olduğunu seçer, sonra o temelden dünyada yol alır. Kendi kuralına her sadık kaldığında öz saygını güçlendirirsin. Ona her ihanet ettiğinde ise onu biraz daha aşındırırsın. İçsel egemenlik her gün yeniden kazanılır. Şimdi 7. ve son adıma geliyoruz. Sun infaz rituli. Dönüşüm, kesinleşene kadar gerçek olmaz. Farklı düşünebilirsin. Farklı hissedebilirsin. Birkaç günlüğüne farklı davranabilirsin bile. Ama kim olduğunla kim olacağın arasında net bir kopuş yoksa eski kimlik kaybolmaz. Bekler. Zayıf anlarını izler. Baskı arttığında geri döner. Bu yüzden son adım teorik değildir. Sembolik ve pratiktir. İnfaz, bir ayrılış anlamına gelir. Hayatında bir daha asla geçmeyeceğin bir çizgi çekmen gerekiyor. Sessizce değil, rastgele değil. Kasıtlı olarak. Olgunlaşmamış versiyon o alışkanlıklar sayesinde hayatta kaldı. Amaçsız geç saatler, sürekli dikkat dağıtıcı şeyler, saygısızlığa tahammül etmek, ilgi peşinde koşmak. Bu kalıplar etrafında kalmaya devam ederse onu yeniden canlandırır. Zayıflığı besleyen şeyleri ortadan kaldır. Çevrine bak. Tembelliği pekiştiren rutinler var mı? Kaldır. Sıradanlığı normalleştiren bağlantılar var mı? Erişimi azalt. Dijital alışkanlıklar odağını tüketiyor mu? Tamamen kes. Bu gösteriş için dramatik jestlerle ilgili değil. Yapısal bir değişimle ilgili. Bir ritüel bağlılığı işaret eder. Özel olabilir, basit olabilir. Ama kasıtlı olmalı. Geride bıraktığın özellikleri yaz. Tereddüt, aşırı özür dileme, duygusal dalgalanma, tutarsızlık. Bunları utanmadan kabul et. Sonra sonlarını ilan et. Yüksek sesle söyle. Kendi sesinin geleceğini tanımlamasının kendine özgü bir gücü var. Bir standardı söze döktüğünde somutlaşır. Artık değişimi düşünmüyorsun. Onu ilan ediyorsun. O andan itibaren her karar inşa ettiğin adamla uyumlu olmalı. Geri dönme isteği hissettiğinde dur ve sor. Bu seçim eski kimliğime mi ait, yoksa yenisine mi? Bu tek soru gerilemeyi engeller. Eylemden önce farkındalığı devreye sokar. Önceki halin sessizce kaybolmayacak. Pazarlık etmeye çalışacak. Bir uzlaşmanın önemli olmadığını fısıldayacak. Disiplinin yarına kadar bekleyebileceğini söyleyecek. Tartışma, mantık yürütme. Sadece reddet. Tutarlılık kimliği sağlamlaştırır. Her uyumlu eylem yeni temeli güçlendirir. Her geri adımı reddetmek değişimi pekiştirir. Zamanla bir zamanlar çaba gerektiren şey içgüdüye dönüşür. Bir zamanlar rahatsız eden şey doğal hale gelir. Bu uygulama kendinden nefret etmekle ilgili değil. Kendini seçmekle ilgili. Yumuşaklık yerine gücü, kafa karışıklığı yerine netliği, pasiflik yerine otoriteyi seçiyorsun. Bu seçim yerleşene kadar her gün yeniden yapılmalı. Dışarıdan bir tören bekleme. Alkış yok, duyuru yok. Değişim önce içeride gerçekleşir. Diğerleri zamanla fark edecek. Duruşundan, ses tonundan, sınırlarından, kararlarından. Söylemene gerek kalmayacak. Olgunlaşmamış versiyonu geride bırakıyorsun. Ondan nefret ettiğin için değil. Onu aştığın için. Bu son ayrılış. Buraya kadar geldiysen içinde bir şeyler zaten kımıldamaya başladı. Gölgeyi gördün. Geçmişteki halinle olabileceğin kişi arasındaki gerilimi hissettin. Ve şimdi çoğu erkeğin asla kabul etmediği bir şeyi anlıyorsun. Güç verilmez. İçsel olarak, karar inşa edilir. İçindeki çocuğu geride bırakmak zalimlikle ilgili değil. Emir vermekle ilgili.
Korkunun ses tonunu, duruşunu, standartlarını ve geleceğini dikte etmesine artık izin vermemekle ilgili. Tereddüt döngüsünü, duygusal sızıntıyı, sessiz öz ihaneti bitirmekle ilgili. Zayıflıklarını avladığında, tepkilerini kontrol ettiğinde, acıyı yakıta dönüştürdüğünde, maskeyi çıkardığında, varlığını bilinçli yönettiğinde, kurallarını uyguladığında ve eski alışkanlıklarından koptuğunda sadece gelişmiyorsun. Dönüşüyorsun. Geriye kalan adam niyetle hareket eder. Kendini kanıtlamak için acele etmez. Sessizliği ağırlık taşır. Baskı altında sakin, ateş altında kararlıdır. Bu tür bir varlık taklit edilemez. Kazanılır. Şunu net anla. Dünya bu gelişimi alkışlamayabilir. Bazıları buna direniş gösterebilir. Bu sorun değil. Gelişim alkışla ilgili değil. Uyumla ilgili. Bundan sonra her seçim bir testtir. Her tepki bir sinyaldir. Her uzlaşma bir yol ayrımıdır. Dikkatlice seç.